Di video sebelumnya, saya pernah mengupload video cara burung laut menangkap ikan. Tapi di video kali ini, seorang nelayan membagikan momen yang jarang dijumpai. Burung laut yang sangat besar guys. Dan burung laut sebesar ini jarang kita jumpai saat memancing di laut. Ada yang menganggap bahwa ini tipuan kamera. Ada pula yang bilang bahwa ini burung purba. Nah, menurut kamu gimana guys? Apa ini efek kamera atau burung purba guys?